Musim dia ni. Nomor berapa? 250 kun. Berapa? 200. Al-Fatihah. Ikon. Dua yang saing. Bina enam tadi, poin enam tadi, orang berapa tu? Oh, tapi kita dah. Orang sisi kita. Benar ya Pak? Betul tak teman? Sisi kopi mau foto nama kitab ni kita. Kartu sih. Paling itu Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bab tasbih awalan nahar wa intanau. Utai bab nerangno tasbih. Pentingnya ini sakno pangeran maca tasbih. Macane awalan nahar ing dalam kawitane rino wa intanau milan nalikane turu. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id wa Amr bin Naqid wa Ibnu Abi Umar wa Lafz bin Umar qalu haddatsana Sufyan an Muhammad bin Abdurrahman maula Ali Tawfa an Quraib an Ibnu Abbas an Juwairiyah. Saking Sayyidah Juwairiyah. Ini di antara garwane Kanjeng Nabi. Anan Nabi sak temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kharaja iku miyas sapa Nabi min aintiha saking daleme Juwairiyah. Bukrotan ing dalem wektu esuk. Hina sholat nalikane sholat sapa Nabi as-subha ing subuh. Wa ya halate Juwairiyah iku fi masjidiha iku ing dalem gon sujude Juwairiyah fi masjidiha ing dalem gon sujude Juwairiyah sumaro ja amon li bali sapa Nabi ba'daan adha sause yen to wektu duha sapa Nabi cara mriki setengah 8 napa jam 7 wa ya halate Juwairiyah iku jali satu nek lungguh cek wiridan pakola mongko dawuh sapa Nabi majilti ana ta ora gingsir-gingsir sira iku alal khali ing atase keadaan alati yo khalfa rabbuki kang misa ingsun ki ing sira alaiha ing atase khala. Lho mulai mau sik wiridan. Kala dawuh sapa jure anak ambe. Kala dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lapat kultu teman-teman ngucapno ingsun to wiridan ingsun. Bak dadi sawise sira, sawise ketemu sira. Arba kalimatin ing pira-pira papat kalimat. Tak ucapno salah samarotin kelawan telung ambalan. Lau zinat umpama den timbang apa arba'u kalimat bima kelan perkara kulti kang ucap sira lawa al yauma ing dalem iki dina wong yaumi mulai iki dina lawa zanat gunna iktene ngimbangi apa arba'u kalimat gunna ing makulti rupa-rupane subhanallah bihamdi lan moho suci Allah bihamdihi lan kelan pujiane Allah adada khalqihi kelawan sejumlah makhluk Allah waridho nafsihi lan kelawan sejumlah ridane zati Allah wa zinata arsyihi lan perhiasan arasy Allah wa midada kalimatihi lan sejumlah wilangan dawane utawa enggak terjangkaune pira-pira kalimat Allah. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Quraibah Ishaq an Muhammad bin Bishr an Mis'ar an Muhammad bin Abdurrahman an Abi Risdin an Ibnu Abbas an Juwairah qalat marrabina Rasulullah inna sholatal hudat au ba'da ma sholal hudat fa dzakara nahwa gharana qol subhanallah adada qalbihi subhanallah ridha nafsihi subhanallah zinata arsyihi subhanallah midada kalimatihi. Haddatsana Muhammad bin Musanna Muhammad bin Bashar wa Abdul bin Musanna qala haddatsana Muhammad bin Ja'far haddatsana Syu'banul Hakam qala sami itu Nabi Laila haddatsana Ali Anna Fatimah ta satemene Sayyidah Fatimah iku istakat iku mengadu matur sapa Fatimah mak ing perkara talqa kang metuki sapa Fatimah menaroka saking nutu napa menumbuk gandum apa cara mriki nutu piyadia ing dalam tangane Fatimah wa atalan teko ing Nabi ing Kanjeng Nabi apa sabyu napa tawanan
Pantolakot mongko budalan sapa Fatimah falam tajidu mongko ora metu sapa Fatimah ing Nabi. Walakiat lan metu sapa Fatimah Aisyah ta Aisyah. Fa akbarat ha mongko nyritani sapa Fatimah ing Aisyah. Falam aja mongko semangsane teko sapa Nabi kanjeng Nabi akbarat mongko nyritani sapa Aisyah. Akbarat mongko nyritani ing Nabi sapa Aisyah ta Aisyah. Bimaji Fatimah taklan tekane Fatimah ilaha maring Aisyah. Pada mongko teko sapa Nabi kanjeng Nabi ilaha maring kita. Wakat akutna kali teman-teman ngalap kita madoji anak enggon turu-turu kita. Maksudnya pas Fatimah pun badhe sare kalian ditinali kanjeng Nabi rawuh. Padahal nama kebudalan kita nakumu hale ngadeg kita. Apa nyambut? Pakola mongko dawuh sapa Nabi ala makanikuma. Kowe ning gone ala makanikuma netepo ning panggonan sira loro. Pako ada mongko pinarak sapa Nabi benana antarané kita. Hatta wajatu sehingga metu ingsun garda kodami ing dingine delamane kanjeng Nabi ala sodhi ngatasi dodo ingsun tumakol. Alau alimono ta ora mulang ingsun kuma ing sira loro khairan ing barang sing luwih apik. Mima dibanding perkara saal tuma kang takok sira loro. Gawe kanjeng Nabi ida afat tuma nalikane ngalap sira loro madho ji aguma ing nggon turon sira loro. Antu takbira wa yen to maca takbir sira Allah arba'an wa talasin niku 34. 34. Wa tasbihu talasan walasin maca tasbih 33. Wa tahmadahu ke maca tahmid salatan wa salasin. Bahwa mongko tawi iki wiridan khairon wa apik laku kedue sira loro min khodimin si manding khodim. Mon kula niki mengke ngaji niki separo terus ngaji ya anak tulisin separo niku. Ngaten kula terang. Kula niku mulai ngaji riyen itu mengumpulkan beberapa hadis tasbih yang tentang metode kalimatnya, bukan metode keyakinan. Nah, keyakinan tentu kita dalam hadis selalu mau coba tasbih, tapi ada metode kalimat. Metode kalimat itu begini, misalnya Sayyidah Juwairiyah ini kalau cerita riwayat dulu. Sayyidah Juwairiyah itu kan kanjeng Nabi kalau gilir istrinya itu misalnya di subuh selesai, terus Nabi mau ke masjid. Ketika Nabi mau sholat subuh, Juwairiyah itu masih wiridan. Ketika Nabi sudah dari masjid, sudah sampai waktu duha. Waktu duha menurut standarnya ulama itu min tulu isamsi ila qadri rumhin. Terus kira-kira itu cara batas pandangan mata itu 7 meter dari ufuk. Nggih, sinazuril ain. Wong kuno nak darani kadar tak penumbak nggih. Ya kira-kira 7 meter dari pandangan mata dari nopo? Ufuk. Nirungono. Berarti nak wiridane mulai 4:30 nganti jam 5:30. Lho tak warai carane bener tapi rada nakal tak warai. Dari kanjeng Nabi baru kesubuh. Lama udah ana nakale koyo Nabi. Lah kanjeng Nabi baru subuh niki. Wiri ya, lho kok wiridan nggih. Lho mulai mau wiridan nggih. Wah, aku mau maca 4 kalimat tapi ambek wiridan mau sik unggul macananku. Lha iki tenan betul pisan. Ki mau sik wiridan nggih. Aku mau duwe 4 kalimat, nak mbok waca ping 3 banding mbek wiridan mulai napa? Ini bersamaan roh sanate wiridan. Gini ku kanjeng Nabi carane wiridan satu kata itu dirangkai kemudian diyakinkan meninsijam menyatu dengan fakta alam. Mane sampean kudu syukur. Sing elek, sing ganteng, sing sugih, sing larat kudu syukur. Engko tak wak ijazah. Mergo ini ngaji terlama panjang kula nyai. Jadi ku mulai tahun 1431 sampai 1430 napa? Mergo niki tak bari pas magrib. Itu magrib iku wis mlebu tahun 1432. Jadi ngaji terlama dalam sejarah saya. Jadi melewati antar tahun. Antar no? Antar tahun. Ini kalau niati nangin dalam. Kalau nu gak ada adat anjani itikaf. Rian biasa itikaf diambang. Masa gitu umat ngajak Mustafa bareng. Kanjeng Nabi cara ngajari kita begini. Dan ini mesti tak sanggup mati. Kalau nak sanggup mati nampak pun cukup. Hanya saya sudah benar. Tapi jangan tak sanggup nih, benar urip. Jadi begini ya. Subhanallah itu kata sakral yang diwariskan mulai Nabi Ibrahim sampai ke Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Subhanallah ini maha suci Allah. Maha suci ini artinya ya tidak terbayang kayak apa bentuknya, terus kayak apa irodahnya, kayak apa maunya itu tidak terbayang. Ya sudah pokoknya Allah itu suci. Meskipun kita tidak pernah bisa menghadirkan makna kesucian itu sendiri kayak apa. Tapi kemudian sucinya Allah itu gimana? Kata Nabi ada dokholki ya sejumlah makhluknya Allah. Wong elek, wong pincang, wong nakal, maling, buntuk, bajingan. Pokoknya ada dokholki
Kula nu maca tasbih jenengan Gusti sejumlah makhluk jenengan. Jadi artinya nak wiridan mulai 4:30 sampai 7:30 dua riyah mau iku rong mewakili seluruh alam raya. Lah Nabi nakalan ada apa? Jadi ada apa? Terus ditiru ulama-ulama sing nakal nak wiridan ada nafasin. Sejumlah nafase wong ora umat to wong kok wae. Nak maca selawat ya, ngoten niku. Ada mawasi aku ilmu wong, pokoke ngoten. Ini kalau cerita sing ringan-ringan nggih, masalah. Makanya kemudian menjadi masalah fikih, masalah ilmiah. Lalu kalau ingin kode Mas Romanto, Kiai Misbah aturi. Kalau masalah fikih sing memang harus dikaji oleh Kiai sing biasa batul masail. Kalau mun pensiun. Kalau riyen nanti bintang batul masail job sufi kalau pensiun. Ngeten menjadi masalah. Andaikan Nabi menyuruh orang istighfirillah mi'ata marrah, mbok kamu itu istighfar mi'ata marrah 100 kali. Apa itu orang itu cukup gini, astagfirullah mi'ata marrah. Gusti kalau istighfar ping 100 Gusti terus wis. Cukup enggak kira-kira? Apa harus bilang astagfirullah sampai 3 sampai 100 kali? Kira-kira. Rata-rata ulama darani ya ndak harus astagfirullah sampai 100. Tapi masalah ditolak beda. Takon lagi Misbah. Wong muni tolak tuki salatan iku wis tolak bain. Padahal dia hanya bilang tolak tuki, kamu saya talak. Salatan kelan kaping 3. Tapi dia hanya bilang salatan loh, tidak tolak tuki. Paham ya? Sehingga itu menjadi masalah ilmiah. Paham ya? Ketika Nabi bilang istaghfirillah mi'ata marrah. Itu kan kita harus bilang astagfirullah sampai 100 kali. Tapi di bab tolak beda. Ketika kita bilang kue tak pegat ping 3, jadi bain apa? Bain. Padahal kita hanya bilang 1 kali. Cuma meni ping 3. Ya tak ben misalnya rokin tak jotos ping pisan. Tak jotos ping 3 kan tetep lara pisan to wong sing kena napa? Iki masalah fikih. Ini ngrungok tenan. Tapi itu kan adat. Tapi Kanjeng Nabi itu kenapa ngajarin kita justru pakai adat itu? Adat khalqihi sejumlah makhluknya. Jadi kemana Kanjeng Nabi nak perasaan beliau ndelok wong nakal, wong bajingan, wong kafir sekalipun, perasaan beliau itu ya bukti kesucian Tuhan. Ya sudah perasaannya Nabi kalau Abu Jahal CS itu ya kesucian Tuhan, kalau Abu Lahab kesucian Tuhan. Nabi dewe ora tau paham, ya ora kepengen paham makna suci itu kayak apa, ora paham. Orang malaikat sok suci malah ngawur. Begini, ketika ini cerita nyata, dan saya siap disomasi malaikat. Ini kalau ngomong tenang. Ketika Allah ngendikan, hei malaikat ini jailun fil ardi khalifah. Aku ning bumi sebagai khalifah. Yaitu rupa manusia. Dari malaikat, Gusti yang benar aja. Manusia itu punya reputasi atas alufia mayusidu fiha wa sikut. Manusia penggawaan yang rusak mengalirkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqat. Kita ini yang sering membaca tasbih, kenapa kalah sama manusia yang potensinya ya sikut? Kenapa malaikat disalahkan Tuhan? Dari wong sing ahli ilmu hakikat ya malaikat itu bidol. Ya ana ngawure malaikat. Wong muni maha suci kok curiga Tuhan kurang pertimbangan. Jadi seakan-akan malaikat iki pancen keliru, lama tenan. Lho wis muni maha suci kok curiga pangeran kalah pertimbangan. Muni apa karo dasane? Tak pikir pertimbangan Anda ada akurat. Paham? Nanti mensomasi rak nganggep pertimbangan pangeran mboten apa? Akurat. Kalau balik malaikat ora gak pati temen manusa diangkat dadi napa? Lho dekne muni subhanallah kok curiga pangeran di keputusan ora akurat, Pak. Bener apa salah? Ya salah to. Lho nek muni subhanallah do nakokno ngono, paham? Kalau kali ini kenapa dalam diskusi Tuhan malaikat disalahkan? Padahal alasannya malaikat masuk akal. Gusti, kenapa engkau menciptakan manusia? Sing direputasi ya ikut simak mengalirkan darah. Toh kita sering baca tasbih, mentasbihkan jenengan. Malaikat artinya apa? Natijah apa kesimpulannya? Janggal kan? Lho janggal apa betul? Wis meyakini Allah Maha Suci kok janggal ambek keputusan. Nah di sini pentingnya kalau ngaji tentang berisi. Kalau sampean sudah yakin Allah Maha Suci, tidak usah janggal terhadap keputusan Tuhan. Kau coba yang Mu'tazilah dari pangeran itu ngersakno elek, tapi kok wong elek disiksa dilebokno neraka. Karep-karepe dhewe disiksa-siksa
Nah, kalau cara jadi pangeran ini, lebih jagal-jagal mesti kok takon aku. Cara jadi pangeran, eskal mesti aku bukan jawab. Mengaku pangeran, yo ora tau eskal. Pangeran dikon eskal. Jadi sebetulnya kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan? Karena tidak adil. Wong mereka itu yakin Allah Maha Suci, kok dicurigai? Kan lucu tuh, gimana? Nah, yakin Maha Suci, ora usah apa? Ora usah curiga, bener kanjeng Nabi ada takholki. Termasuk makhluk Allah ya setan ya iblis. Paham ya? Termasuk makhluk Allah apa? Setan ya iblis kabeh. Jadi dari kanjeng Nabi, aku pokoknya meyakini Allah Maha Suci sejumlah makhluk kabeh termasuk setan iblis. Iso pangeran gawe rugen keriting ya Allah subhanahu. Mergo nambah angen-angen ya spektakuler rugen. Lho nggih to, SBY guyu wajar duwe karir politik presiden duwe akeh. Dadi ndak pati aja. Wong diutang, bojo pegatan iso murah. Bojo ilang, duwe rapati duwe tetep iso. Iku butuh desain khusus. Dan itu ndak mudah. Dadi nambah angen-angen ya spektakuler rugen, paham ya? Dan itu butuh detail menciptakan saraf yang macam-macam. Pemerintahan Banten mesti kelainan tak ono pangeran. Jelas butuh desain khusus. Ya itu ya ada apa? Mulane wonten ulama ditakoki, tapi iki kowe ora oleh anut. Nara ulama, nara wali ora oleh anut. Iki kudu aku. Ulama ditakoki, kowe tau gedeng setan. Wah, blas. Ora tau gedeng setan. Tapi setan nak godho manusa iku hebat. Wong saleh dadi nakal gara-gara godane setan. Setan itu kancaku. Setan itu darahnya itu mindilu hadidar, jadi kacu. Mindilu kacu, kenapa? Kacu. Cara mobil ya wiper, cara mangan ya tisu. Jadi mindilu hadidar. Setan itu kacu. Mindilu hadidar. Ketika ditakoi, tapi dari pangeran setan itu kan tukang godo manusia. Nah, godo terus nyesat masuk. Dari wong sufi mau sing wong ilmu, mau buat setan. Setan itu sapa kok mbok sifati nganti hebat ngono. Angger godho iso nyesatno, angger godho iso nyesatno. Ora, setan itu tisu. Setan napa? Tisu. Nek kula niku ini mau ngaji sensitif, kudu bareng ana tenan ben tahun baru ku kowe iso berkawan mbek setan, Pak. Ngeten ilmune itu ngeten. Ternyata ilmune itu ruwet, tapi yo gampang, kelas logika itu gampang. Orang Islam, orang mukmin itu kan disuruh yakin dan harus berkeyakinan innallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah yang paling mampu melakukan apa saja. Sehingga menjadi perdebatan Mu'tazilah dan Ahlussunnah itu begini dulu. Kata Mu'tazilah akan janggal, kenapa Allah menghendaki keburukan, kemudian Allah pula yang menyiksa, kan tidak adil menghendaki diri sendiri, enggak disiksa-siksa. Jadi Mu'tazilah itu darane nak wong elek karepe setan, nak apik karepe pangeran. Lah Ahlussunnah ya tak oleh takok, berarti pangeran nak kalah. Mergo ning donya akeh elek timbang. Berarti pangeran nak kolak. Wah. Mu'tazilah gak siap, pangeran kalah ora siap. Dadi ahli sunnah di soal perkara kan Allah ngarepno elek kok nyiksa elek yo ora iso jawab. Mergo kesane kan yo ora adil, ngene kesane yo ora adil. Tapi wong Mu'tazilah diarani, lha urusane donya wae elek, berarti karepe pangeran kalah. Ya mesti ora siap di pangeran kalah. Akhirnya wong loro sing zaman padha ulama urung model kampus, urung model studi Bandung macam-macam, urung model engkek tok tapi ora tau untuk rumus. Paham ya? Terus jarene wong loro ketemu kancane itu. Lah iya mula-mula ra ono Quran hadis ngajari bantah-bantahan ngene iki. Dia germuni subhanallah wallahu akbar ayo bar. Makane mau suci Allah Maha Agung. Lah iki terus senang ngasirin. Lah ya ora ngono, darane Allah Akbar apa sing mau besar. Ora koyo kuwe setan malah besar. Mergo setan menangan terus ora koyo kuwe malah kesane muji setan terus, kesane setan akbar, paham? Kesane setan setan menangan terus idene kasil terus sing akbar napa? Setan. Mulane kula anggap setan yo mindilu hadidar. Cara kula nggih kasu. Sak kula nganggep setan ku kasu. Mulanya ada hadis antik dan ini menunjukkan ilmu hakikat. Suatu saat kan Nabi bilang, dan ini hadis sahih, tidak ada manusia kecuali digoda setan. Gitu ya. Wala anta ya Rasulullah, engkau juga digoda setan. Iya, tapi ning arepku tak dudukno Islam. Itu kan lucu. Ada hadis dan cerita nak. Iya to ya, nggih kayak bicara oh hadis itu. Iya, tapi ning arepku setan tak dudukno. Jadi ini gelem napa? Ada lucu, setan kok gelem napa?
Itu maksudnya itu memang itu percaturan ilmu hakikat. Jadi memang di depan Tuhan itu ya setan ya dalam rencananya, manusia juga dalam rencananya, jin juga dalam rencananya. Jadi di depan Tuhan memang nggak ada masalah sama sekali. Ya subhanallah di wallahu a'lam. Lo soal bingung karena kayak wong syariat dia monggo bingung tuh fitrah manusia dan itu sah. Jadi kayak udah nyesal. Gus kalau selama ini kok iskal, itu fitrah manusia. Nah, wong iskal terus, radio dua ya iskal, di bojo judes ya napa? Iskal, ambek kanca dineng ya iskal. Nak manusa penggaweane napa? Ngono Gunung Merapi ya iskal. Padahal Gunung Merapi nak protes. Sayang di sini kamu yang nempat di kawasan saya. Aku masuk ning nggonku dhewe kok kowe. Aku manggon ning omahku dhewe. Misale Gunung Merapi ngomong lah sama opo. Aku yo manggon ning omahku dhewe kowe sing rene. Enggak kecuali aku mau romam lah jajal. Aku ning omahku dhewe misale. Jadi ini memang masalah, makanya kalau sampai tidak, artinya gini ya, ini contoh dialek kecil antara Tuhan, setan, manusia, para nabi. Itu terus menjadi ilmu hakikat. Tapi ilmu hakikat ketika dibukukan pasti menyesatkan. Karena itu nanti kayak kasus Husain Al-Khalad, kayak kasus Sikijinan. Ya cukup ada ulama ngaji kayak gitu. Bikin simulasi percontohan tidak usah dibukukan. Dan memang nggak boleh dibukukan. Kemudian kita pakai mujmalnya saja yang pasti benar. Gini gue subhanallah, walhamdulillah, wallahu selesai. Mulane kula mboten seneng mek kitab-kitab tasawuf sing berlebihan, awas godane setan, wong alim kadang keridu, wong sing soleh puluhan tahun kadang keridu. Nanti lama-lama jadi inna setan ala kulli syai'in qadir. Jadi setan ala kulli syai'in. Lama-lama kamu pemuja setan. Mergo ning kono diceritakno ana ulama mulai cilik soleh, nganti 20 tahun soleh. Dia murid ribuan. Wong semono yo kalah mek godane. Jadi setan itu menangan, paham menapa? Malah dasnya gede, bergede-gede menangan, paham ya? Aku lah mau tak anggap isu, hati cilik dia ngadepi aku, kau tak anggap apa? Isu, minti lu hadidah. Dan itu lebih ringan bagi kita sebagai orang pecinta Allah itu lebih ringan, subhanallah. Jadi cara kulon ketemu setan tak tahu, kok iki yakinan tinggawe sopo. Ya singgawe aku, ya Allah ya sampai, ya sampai setan apa? Termasuk setan apa? Makanya di Quran, ya siapa saja yang di sini yang hafal Quran, dengan ngaji saya itu harusnya ada janggal. Karena Quran sendiri beberapa kali ngendikan kama salis syaitani isqala lil insani fur falam maka faro ini bari umingka ini atau kuwa rabbal alam. Ya. Jadi setan ngongkon wong liya kan kafir, bar dene kafir, wetok sing kafir, aku ora melok kafir. Wetok sing kafir ora melok kafir. Alasan setan ini apa kuwa rabbal. Aku mesti tenan pikiran, aku tahu roh. Mari ku setan mending ngene. Menuso cek gua ora tau ora swarga, menawa ambek pangeran mati matian. Aku tetep lho setan ora tau dino lho, piye lho. Setan ora tau mabuk, piye. Dia ora tau nyolong iki. Lha saya repot. Mulane Quran nyontono kama talis setan isqala lil insani kufur, tapi pala maka faro qala inni bari'um minka inni aqufu wa rabbal alamin. Kok sing kafir aku kira diwedi. Lho setan itu paling mesti pengiran, dia roh tenan, keluarga neraka hebat pengiran roh tenan. Dia niku bali lho pengiran ngagem rade perkarane kudune ndek dadi pemimpin tok perkarane. Artinya ngene lho, Gusti nek Adam ra dadi pemimpin kula tetep protes. Nah ora kabeh pemimpin jenengan tok. Ya me karo dene ya. Jadi tenan mboten guyon. Mulane malah ini atau buah rabbal wedi dene pengiran wedi. Lah daripada kowe jagal ngotak ngatik, nak elek iku karepe Allah kok Allah nyiksa maksude piye. Kowe ngotak ngatik ngono ya mari bingung. Tapi kowe darani setan duwe karep kesampean terus, lho malah mau dadi inna setana ala kulli syai'in. Wah, itu yo perkara tenan. Kowe dadi pemuja apa sih? Setan. Ya biasa lah. Jadi misalnya kayak pulau sesat, ajaran agama itu praktis sebetulnya. Misalnya kowe tahu maksiat. Si bodoni wong ya apa lah, pokoke maksiat apa. Ajarane agama kan ora kon diskusekno maksiat kuwi kok setan apa kok kan ora, kon istighfar kan lho. Jadi sebenarnya ajaran agama itu simpel. Wong bar maksiat kan apa? Istighfar astagfirullahaladzim wong kula teng bumi jenengan kok maksiat jenengan kita. Ora kok didiskusekno, sama maksiat asal usulnya gimana? Ini kehendak setan atau kehendak Allah? Kalau kehendak setan, lalu Allah saat itu menghendaki saya apa? Kehendaki saya baik. Wah, Allah kalah lagi. Malah perkara to, malah apa?
Maksiat malah double-double. Ya iku maksiat satu mergo ke maksiat dua ngalahno pangeran mbek malah double-double. Malah nek ngaji iki tak tobatno sampeyan iki akhir tahun tobat perasaan sing elek-elek tobat. Kowe kudu percaya ulama sing cek sinau cek waras. Wong niku kelebihane ya sinau ya waras. Artinya waras niku kula yakin tenan nak pangeran gawe kula ya manfaat. Artinya ya ora gunane. Gunane ulama ya mulang kan wong juga ora iso. Kula wingi diundang wakil bupati karo wong akeh jabatan negara ini si wakil bupati. Nek jare wong akeh cara hukum tuh. Gus kula niku. Badhe nyumbang madrasah jenengan tak warai. Ngeten Pak. Kula marah tuh Gus kulino. Dadi ra kesusu gawe. Nggih kula niku mboten nolak, nggih mboten nampa. Nek nak jenengan nglatih kula juga niku kula mboten mendesak kula larat men kulino. Dadi wis terlatih napa? Mboten Gus niki urusan lembaga. Nek sampeyan ben ngamal ya ngamal tak kok mbek pangeran, ngamale ikhlas ta ora, nek urusanku mbek pangeran ya mulak aku kiai coba warai perhitungan roh dua bener tak muni. Wis tak tak. Di kula nek disedekah tiyang yo tak ngono, nek ndekne sedekah kepengin golek ridane pangeran mbok disiksa bawa urusane ndekne mbek pangeran. Tapi ora usah nglatih kiai, wah kurang disedekahne dhuwitku akeh malah nglatih kiai tomat. Dadi urusane dhewe-dhewe. Mulane di Quran man amila sholihan fali nafsi wong nang amal saleh go awake. Misalnya wong sedekah sing untuk radekne lah. Ya sudah gitu saja. Cara umumnya wong muni matur nuwun ya muni matur nuwun, tapi ora usah bojrok-jrok no paham gini iki ilmu hakikat tapi ya nak kuat yo lakoni ora yo latih. Dilatih. Tapi ini nyata iki. Dari kula warai malih. Kenapa Nabi mengajarkan subhanallah adada khalqihi padahal termasuk makhluknya Allah adalah setan, kejahatan dan sebagainya. Karena di mata orang yang istighraqillah, orang yang nyaman dengan Tuhan, tentu tidak menyoal Tuhan, apakah kenapa Tuhan bikin setan, kenapa Tuhan bikin hawa nafsu. Ya sudah itu semua kehendak Tuhan. Mulane kula niku kadang itibarnya kenapa Tuhan itu kadang bakas makanan. Ternyata sirinya itu di efek negatifnya. Manusia itu kan tidak adil. Misalnya dia menyalahkan setan karena menyesatkan manusia. Misalnya. Tapi sebetulnya dalam semua sisi kehidupan manusia kan begitu. Makanya Allah itu hanya punya kunci tengkoran fatkuru ala Allah. Kon eling nikmati Allah. Ora oleh eling liyan. Misalnya ngeten. Kalau sampean makan, kan ya sudah. Kalau menunya enak ya sampean lahap. Kenapa pas makan menunya enak gak nyesal ngene misalnya? Mangan barang mari repot, kok mari musim barang. Kok ora ngono. Padahal itu efek yang mesti terjadi karena makan. Itu lahap apa ya paham ya? Ngombe di suara kabeh, kok mari kudu nguyok. Ya tidak begitu manusia. Sama makanya kata ulama ahli hakikat seperti yang ngarang hikam. Saat manusia wujud dan punya indera, itu sebetulnya hanya disuruh bersaksi kalau dia diciptakan dan menciptakan itu Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ya sudah gitu saja. Tapi kemudian manusia ini ingat hadun nafsi. Lalu yang enak itu setelah wujud itu di surga. Karena dengan di surga kita enak. Lu itu kan tomae sampean hawa nafsune sampeyan. Sebetulnya kaya aku barang wis warga ora mendesak. Karena saya itu janggal, saya dengan surga itu janggal untuk apa? Mulai dari sing aran hikam. Yo niki tenan iki ngaji ilmu hakikat. Dari sing aran hikam. Lau asyraka laka nurul yakin. La ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaika. Bicara sing aran hikam wong kepen swarga neraka kriminal, kepengen. Karena begini, masalahnya disederhanakan gini. Swarga sok ben lah, itu bukti ridho Allah. Neraka sok ben lah, bukti suhu. Berarti kuncinya kan nak ning swarga untuk ridhane Allah, nak ning neraka untuk suhu. Lho saiki Allah itu wis wujud. Mulai zaman azali Allah wis wujud. Allah saiki lah yo duwe ridhane, yo duwe suhune. Mestine nak kowe yakin ning wujude Allah, nak kepengin untuk ridhane yo saiki, nak kepengin untuk wedi suhune yo sak. Lu malah Allah sing wis wujud saiki kowe wedi mbok gantungno sok ben paham. Mulane dari sing aran hikam cek goblok kempe dadi manusa. Wong lha iya neraka iku swarga iku apa to? Ridho apa kan? Neraka iku apa sesuatu? Saiki Allah wis wujud ta ora? Wis kan. Lu Allah wis wujud kok wedi sok ben. Lu goblok to sebagai jangan ngaji akhir tahun nyenak nyati nobat itu kriminal. Ngono menapa? Dan siapa yang biasa hafal Quran itu akan tahu. Kayak saya itu hafal Quran, malah tahu.
ayat fatakun nar itu hanya berapa? Masih banyak fatakuwah. Karena Allah sudah wujud sekarang. Di Quran masih banyak wattaquni ya ulil albab. Takutlah kepadaku. Aku tidak surga neraka kan? Tapi orang kan lebih serem diceritain rokok. Wong nak sing riba, coba ilate digunting. Nak tahu zina digunting apa menaruh gambare wateru. Tapi berapa sih ayat fatakun nar? Masih banyak fatakwa wattaquni kan? Apalagi di Quran ana fatakuni ya ulil albab. Ana ben ada akal ya wedi ning aku. Iku malah elek meneh yo. Nah ada akal fatakuni wedi ning aku. Lho coba ya itu tadi swarga itu bukti ridho. Wah, neraka tuh. Lho Allah saiki sujud ta dereng? Wis wujud. Nah Allah wis wujud berarti Allah saiki ya wis duwe ridho, ya wis duwe. Harusnya dimulai sekarang, paham ya? Harusnya dimulai sekarang. Mulane ketika sing aran kitab la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaiha. Harusnya akhirat itu sudah di depan kamu. Kamu enggak usah menuju ke sana, sudah sekarang. Maksudnya akhirat itu sudah sekarang. Kamu enggak usah menuju. Tapi nerang ngomong kok sampean pancen kudu kaya kula. Sing duwe keramat dadi cepet paham. Mergo ilmu ngene jen sensitif. Ya kula ge bola-balik nerang ngeten mang di suasana tertutup begini tidak bisa. Maka ilmu mau darani ilmu hakikat itu bertentangan dengan syariat cara syariat ini. Kayak gue pembanding ya. Aku tertarik takutnya. Gue nang ilmu syariat pertentangan. Tapi ada orang bertentangan ke syariat ora paham, maksud ora paham. Mung padha ora paham kok ora pertentangane oleh merabon dia. Mung padha ora paham kok ora pertentangane. Wah aneh-aneh gue. Nah ngono takok itu, takok ngono rasa nyimpulno, takok guru nyimpulno ku napa? Paham, ini ajaran Nabi, ada khalqihi. Jadi kita harus yakin nah Allah Maha Suci itu ada khalqihi. Semua yang diciptakan Allah tetap menunjukkan kesuciannya Allah. Kita tidak usah terbersih, sucinya Allah itu kayak apa, tidak usah. Itu kayak malaikat. Malaikat itu mau goblok, mau keliru nih. Ya aku mau. Ketika Allah ngangkat Nabi Adam jadi khalifah, malaikat muni subhanallah, Gusti mau suci Allah. Tapi dia ini janggal, karena Allah tidak akan khalifah kok menuso orang malaikat. Lho darane Allah mau suci kok janggal, apa bijak ta ora ge keputusan iki ngono. Paham ya? Mestine malaikat muni subhanallah ora janggal, paham ya? Yang kau putuskan pasti yang terbaik. Ya paling gak sing duwe jenengan terserah jenengan, Mas gak misale ra paham lah, wong sing duwe jenengan paling gak ya terserah jenengan, ora terserah kula malaikat namung penonton, ora melok duwe. Lan kula eling bapak nak ngajari kula. Kowe ora niatku ora kasil, napa? Ya mergo aku ora pangeran dikis ngono. Kalau iki eling bapak ra duwe mboten masalah karo sebab karepku ora kasil napa. Ya sebab aku ora pangeran. Rian mas kalau suku ya, dia boleh wah aku ilmu hakikat kelas tinggi. Ini tangguh. Di kalau ada karep di urusan duit di Indonesia di urusan akhirat. Jadi di mana misalnya kalau bener apa tak kau malaikat berapa gitu. Bergerak pangeran yo. Bener apa barang. Tapi misalnya kalau tak kau malaikat. Lah pangeran apa tak sebut bener apa? Ya pangeran pancet. Jadi aku nen rokok itu warga pangerannya tetap Allah. Dan itu ada loh cerita gitu di hadis Sahih. Ada orang di Qorijanam, dia di Qorijanam, terus nengkelin rokok. Tapi rijan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan. Malaikat kan janggal. Jadi disiksa, seneng ya, pengiran. Tidak usah ibu malaikat. Lalu dia nyebut-nyebut pengiran, bukan rokok. Dua bukannya aku rokok pengiran. Pengiran tetap pengiran, malah rokok ya aku. Tapi pengirannya tetap rokok. Akhirnya malaikat bingung, tak pengiran. Gusti wonten kalkulasi jenengan iki eling terus sampai jenengan. Padahal mboten rokok dari pengiran, ndi celok. Areng celok takoki pengiran. Lha kok iki eling aku wis nek. Kalau nen rokok pengiran jenengan iki swarga ya pengirane apa? Terus dikon balik nen rokok. Ya balik nen rokok wiridan. Ya balik dene tenang. Terus dari pengiran wiridan iki swarga. Lha iku hati susah kula maca niku haru. Apik tenan jadi aja apik. Kalau kita kan tidak mencintai Tuhan itu berdasar untung rugi, paham? Jadi kita ini pedagang. Berdasar apa? Untung rugi. Lho mane kula tak latih tenan. Lho kula cara wong akeh mun iki gitu. Nganti saiki lunga ugal iki biasa. Kula teng pasar dhewean iki biasa. Anu Pak, total iki biasa. Ya kadang kan terus mboten ngajak santri.
Cangkemmu latihan ikhlas. Kalau nak apa gelek, cangkemmu latihan ikhlas ora oleh. Ngene lho tak warai. Aku latihan jago. Suatu saat wong ra seneng aku kabeh iku cek latihan tentang pangeran dhewean. Lah iki tak latih sithik-sithik ayo. Jangan sampai saya karena punya umat kemudian menuhankan Wong aku zaman rong pati ngalim seneng tahajud dongane pangeran, bareng alim di pengaruh akeh malah iman mbek menungso ora turun ilmu ku. Turun apa? Rugi ya. Jadi kula kadang ngajak umat, kadang nggih mboten pokoke matu-matu-matan. Jadi artinya enggak boleh diikat. Masalah isek teng pangeran mahabbah itu enggak boleh diikat. Kita harus subhanallah wa bihamdi adada napa? Kemudian yang kedua ketika Nabi waridho nafsihi dan sejumlah ridane pangeran. Nah ini mulai menuju tatanan. Iblis juga dalam rencana Tuhan. Orang jahat bajingan juga dalam rencana Tuhan. Tapi selalu ada tatanan. Ini disebut waridho napa? Ya enggak, polisi sak Indonesia sak dunia cara padha-padha matur nuwun ambek bajingan. Mergo piye institusi kepolisian diciptakan dan digaji mergo nggo nangani kriminal. Berapa juta orang yang bisa makan karena kepolisian. Sementara diciptakannya karena ada wong dadi kiai mergo wong bodoh. Berapa orang yang untung karena wong bodoh? Bisa mlepok ana sing salam tempel barang macam-macam. Coba nek banget tangan ngono terus piye gitu. WC nggon sing jorok, tapi wong wani mangan wareng ke mentang-mentang nang omah dhewe WC. Padahal WC dapat paling gurih, toilet. Tapi wong ra ngarah nyaman mangan kecuali ana kepastian duwe napa. Tapi WC disiojo dapat gurih, padahal penting. Nganti iso makan itu mergo ana napa? Ada kayak takok. WC di rumah meja makan penting di. Mun dari kancaku lho ya tetep penting WC. Wong dikabari, wong entuk dhuwit lho Gus, dikabari bapake mati terus ditinggal. Kamu tak kudu iseng. Ya ora nang melek. Artinya betapa desain Tuhan itu luar biasa. Sesuatu yang kamu anggap jorok, ternyata Superman penting. Jadi nek ngono ilmune manusa enggak ada bandingane mek ilmune pangeran. Lah iya mlete ngono mangan enak dibule wani perkara duwe. Wis. Paham. Jadi nek ngono kuwi setet ada kolki gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Ini ngaji ilmu tuwa, gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Tapi kita sebagai orang syariat kan milah-milah. Iki kriminal, iki ora, sehingga kita ini resah. Resah terhadap kehendak Tuhan. Orang kalau jadi pangeran kalau resah. Mesti gawe santai-santai wae. Sing nonton santai-santai wae kok apa? Ini terus waridho nafsi. Tetap ana tatanan. Lah kula nate istikharah ki teng maknane waridho nafsi itu napa to? Ya maknane iku tatanan. Tatanan yo mung tatanan ngono tok. Ya tatane pangeran, ya mumpun tatanane pangeran. Sampai ndak usah ngomong detail. Lalu maksudnya apa? Itu menodai kesuciannya Allah. Nak takok maksudnya apa? Kok nama maksudnya apa mboten enten. Mulane bener ahli tauhid namun la ilaha illallah kabeh pun kersane pangeran. Pangeran ora usah takokno maksudnya piye. Wong kowe dhewe nak mangan maksud piye? Bar mangan kok isingno maksud piye? Iki takoki ngono ora iso jawab. Mulane jare ulama-ulama hakikat saat manusia tanya kehendak Tuhan itu yang tanya itu sebetulnya mental setoniahnya, mental setannya. Sebetulnya nuraninya dia tidak pernah tanya. Karena nuraninya manusia sebagai makhluk tentu adanya hanya cinta sama sang pencipta. Ya, adanya harusnya hanya cinta sama yang menciptakan. Walladzina amanu asaddu hubbal lillah. Kalau kita iman, itu hubungannya mbek Allah anane seneng, hubban, anane seneng. Tapi kalau kamu dapati cinta Allah, cinta meneng pangkat, meneng derajat, hubungannya mbek pangeran itu rendet. Misalnya pengusaha bangkrut rapati seneng pangeran, jadi kiai jatuh rapati seneng pangeran. Karena ya cara hubungannya itu hubungan yang dilumuri nafsu. Coba kamu awali seneng Allah, ya nyaman-nyaman saja. Lalu ngerasa tenang. Misalnya pulau misalnya, jika dari malaikat Jibril, hak wes itu warga ini buatan tertarik, ini biasa mau. Karena bagi saya itu sederhana saja. Nikmat tertinggi di surga pada akhirnya itu yang melihat kekuasaan Allah. Sama seperti nikmat manusia sekarang pada akhirnya yang tertinggi juga menyaksikan kekuasaan Allah.
Kan dari sekarang hikam manusia itu punya unsur jannatan, punya unsur surga, punya unsur neraka, punya unsur apa saja. Ya, idza kunta kursiyan wa arsan wa jannatan wa naron wa akhlaqan dan sebagainya itu. Maksudnya begini. Dalam sebuah hadis qudsi, itu Allah ngendikan tentang Nabi Adam. Nanti saya bacakan kitabnya. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Ya, ini rumah nonton hadis qudsi. Nanti saya bacakan. Paling tidak saya tunjukkan sofifanya nanti. Dan sing sakit mau kita bisa nyari sendiri. Nanti aja. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Dan kamu saya ciptakan untuk saya. Jadi jangan sibuk oleh sesuatu yang jelas-jelas milik kamu. Mengalahkan saya. Maksudnya ngeten, maksudnya pangeran. Misalnya manusia kepengen tenggene Mekah. Napa kepengen tenggene Malioboro. Untuk sampai ke sana itu menusuk cek goblok. Paling bayangannya aku nak di mobil iso ning Malioboro. Aku nak di duit iso ning Mekah. Betapa bodohnya manusia. Padahal paling mendesak prasyarat di Malioboro bumi gak mengangan. Bumi mengangan kayak di mobil apa? Bumi ora coplok. Jadi semua desain alam ini untuk kamu manusia. Wong iso mangan mergo duwe weteng di cangkem. Wong iso mara warung mergo ana bumi sing tempat berpijak dan sebagainya dan sebagainya. Kata Allah, kamu jangan sibuk ngurus sesuatu yang sudah jelas-jelas milik kamu. Ya. Kamu jangan sibuk mengurus sesuatu yang jelas-jelas milik kamu dari saya yang menciptakan kamu. Jadi terus kemudian yang hubungan dengan Allah itu siapa? Ketika ulama-ulama yaitu roh. Apa? Roh. Kenapa kok roh itu tadi? Kalau jasad kita ini kan misalnya yaitu jasad kita itu ya begini ini. Ono mati, ono capek, ono apa. Kalau roh itu tidak pernah. Sebab itu alam sahaja itu tidak mengenal mati. Makanya kalau mati itu tidak ada mati. Alam roh itu tidak bisa mati. Makanya kalau orang mati itu jadinya rohnya sudah pindah. Bukan rohnya mati. Tidak ada istilah apa? Roh mati. Yang ada hanya jasadnya itu mati. Tapi teori ini ya jangan berlebihan kamu. Kalau berlebihan nanti kamu kayak Siti Jenar. Jadi Siti Jenar, wali songo itu goblok. Wong kok kon salat. Sujud itu nganggo bathuk, nganggo tangan, nganggo dengkul. Lah sampean ilang, sampean seksine ra ono. Jadi rugi. Napa? Rugi. Mulane nek sing salat rugi wae mergo sing ono sampai kiamat itu napa? Lah nek nganggo adalan bathuk sampean bathuke ilang seksine iki. Ya ono wali sama sing kurang ajar kok Siti Jenar ya. Mulane terus jadi eksekusi ra sido dadi wali perkarane dene iku ngajarkan wahdatil napa wujud dengan teori-teori. Paham ya niki kula terusaken. Wa zinata arsihi lan tasbih sing dadi pepaese arase Allah wa midada kalimati lan sing dadi sejauh kalimat-kalimat ya. Niki teng akhir tahun 1431 ya. Kula nyuwun pokoke hubungan kula jenengan kalian Allah namung hubungan subhanallah mahsuci Allah pun namun diciro-ciro mun nganti. Makanya kalau kula nyuwun nggih misale kanca-kanca teng mriki sinten mawon sing nate maksiat nate dosa itu jangan sekali-kali mendewa-dewakan tingkat maksiatnya itu jangan. Jika kita istighfar sampai 1000 kali karena merasa dosa kita besar itu jangan. Nanti kalau begitu kamu itu benar-benar takutnya sama maksiat bukan takut sama Allah. Jadi makanya semua doa-doa maksiat, doa istighfar maksiat itu caranya gini sampean supaya mustajab. Misalnya Rabbi ini dzolamtu nafsi, ini yang ajaran Nabi yang ada. Rabbi ini dzolamtu nafsi, Rabbi duh pangeran ingsun, ini dzolamtu nafsi. Saya ini mendolimi diri saya karena saya maksiati jenengan. Faghfirli, maka engkau maafkan kami. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Tapi sebenarnya manusia itu lebih senang bayangkan misalnya nak dosa aku di sepuro, aku ning swarga nang kelon di idadari bang. Jadi sebenarnya itu yang memperparah nafsunya dia. Wis bar misalnya maksiate wis ngeloni wong, tekan di istighfari pangeran kepene di sepuro engko nang ngeloni idadari, paham ya? Jadi 2 kali pengelonan, Pak. Cuman lho karepe tetep ngono. Misalnya Rukin bodoni wong urusan makanan, urusan duit. Karepe di sepuro pangeran kok ning swarga ben mangan terus, paham ya? Jadi dari mangan ke mangan, dari kelon ke kelon. Ya begitu maksudnya manusia itu. Padahal maksudnya Rasulullah itu tidak begitu. Ya Allah, niki bumine jenengan. Bahkan kula piyambak kagungane jenengan. Cek nemen lho, kula nu kagungane jenengan, bumine jenengan, kok kula nu maksiati
jenengan. Jadi lebih karena melukai aturan dasar penciptaan. Yes. Karena melukai aturan dasar apa? Penciptaan. Bukan dengan perhitungan-perhitungan nanti naik di sepuro terus mlebu apa? Kalau begitu apa bedanya kamu dengan saat maksiat? Saat maksiat ya kowe nuruti nafsu, tekan saat seneng pangeran Gusti Warga ya nuruti apa? Makanya ning Quran disinggung toh pada akhirnya ahli swarga sing kelas A da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Pada akhirnya kita di surga kenikmatan tertinggi juga subhanakallahumma bihamdik. Sungguh maha suci engkau wa bihamdik dengan segala pujian engkau. Terus wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sudah begitu saja. Niki kula latih, ini memang harus dilatih. Mulane jare sing aran hikam niku. Fa ayyu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasauhu afu rabbih. Manusa iku mau tak dermu. Umpama nakal tak nganti sepiro, lah tetep gede pengupurane pangeran. Jadi kamane misale anggap ae kerajaane pangeran gedhog sing mewah pecor kok beton. Terus ana semut memakal. Ya pangeran tenang ae tenan Blasipura. Nakale semut tak ape sing murgono gedung. Pencilaan kaya apa ora ngare iso ngrebono napa. Lah pangeran nganggep nakale manusa nak penyepuro kaya semut memakal ning gedung. Mbok tenang di aerobik budigasan. Nah dene nyepakane malah sikile sing putung to. Logika mulai gambarno itu luar biasa. Fa'ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu afu rabbih. Manusa kadare sepiro sing nganti di dosa sing ora iso disepuro pangeran. Tapi waliane yo ekstrem lho. Lho ngamali sepiro kon swarga selawase. Mulane ana cerita iki cerita, ana wong yakin nak ibadah terus, mulai buayu ibadah atau maksiat. Walhasil intine cerita misale nganti 80 tahun. Mbek pangeran dilebokno swarga. Kowe ras babe tak lebokno swarga. Ngertos Gusti, apa? Gua berarti maksiat, ibadah terus. Mulai cilik yo, nganti pira umur 80 tahun. Yo kene swarga 80 tahun wae. Wong kowe meyakini swarga krana ngamal mau 80 tahun. Yen swarga 80 tahun. Waduh Gusti, mulyane selawase kok kula namung 80. Sing selawase mergo yakin bine swarga tak kei fadhol ora krana ngamal. Lah nek kowe krana ngamal mau 80. Nangis dina. Mboten Gusti. Kula sakniki yakin nek bine swarga krana ngamal, krana fadhole jenengan. Tapi ana syaraté. Ngamal kabeh tak hapus. Kasiap sih. Dibuat neraka kira-kira pikiran malah. Karena itu tadi, kalau kita pakai logika ya, kalau manusia sebaik-baiknya manusia, paling banter durasi amalnya kan 100 tahun. Harusnya surganya juga 100. Begitu juga sebaliknya. Sak nakal-nakale manusia, paling durasi nakale kan 100 tahun. Kudune disisa nang neraka 100 tahun wis cukup. Umpama kita nuruti hukum logika kan sama-sama pakai durasi. Durasi wong soleh ya 100 tahun, durasi wong nakal misalnya 100. Dengan demikian kita mazhab ahli sunnah sing bener nak mlebu neraka urusan adile pangeran, mlebu swarga urusan fadhole pangeran. Karena kalau di logika pakai matematika kejadiannya begitu. Gitu. Soleh 10 misalnya 80 tahun berarti swargane nakal 80 tahun berarti nerakane 80 tahun. Sebab itu ahli sunnah berkeyakinan ya wis iku urusan fadhol adile pangeran. Ya sudah. Cuma kemudian ada penjelasan ilmiah yaitu diskusia. Jadi ku Nabi nate dawuh innamal a'malu bin niat. Ngamal lu karek niat. Lah itu ngendikane ulama-ulama begini. Orang mukmin kayak kita ini kan membaca la ilaha illallah kan misalnya durasinya hanya 100 tahun. Iku enak umure 100 tahun. Tapi kita kan punya niat. Andai kan hidup kita 200 tahun juga mukmin. Andai kan hidup kita 1000 tahun juga berarti niat kita ingin iman tanpa batas. Paham ya? Ingin kita berarti ingin iman tanpa lah baru kayak niat kepengin iman tanpa batas iki, ambek pangeran diwales wargane tanpa batas. Iku dikane ulama-ulama. Begitu juga wong nakal. Wong nakal wong tukang nakal ngoten, pikirane ku bar ngrasakno iki, pun antuk iki ape ngrasakno meneh. Pokoke pikirane kepengin terus. Nah, mulane nerakane kenapa? Terus iku jare ulama. Mergo kepingine yo nakal terus, enak terus. Lah wong saleh masuk kuwi relah kuwi saleh terus. Jadi lah itu penjelasan ulama. Itu disebut qiyas. Itu disebut apa? Ya, sebab itu kabeh ulama Islam seluruh dunia sepakat ana Quran, ana hadis, ana ijma, apa? Ana qiyas. Karena kalau tidak ada qiyas tidak bisa dijelaskan bagaimana mungkin orang saleh mau 80 tahun swargane selawase. Bagaimana mungkin orang nakal mau 80 tahun nerakane selawase.
Paham ya? Kan nggak ada yang bisa menjelaskan nanti kan ada kias. Paham ya? Ini pentingnya kias. Terus dijelaskan oleh ulama. Mergo wong mukmin sing soleh tentu inginnya soleh. Sing sedang nakal, sing rantu hidayah itu kepingin nakal. Lah, sehingga kalau batas akhir pas mati kok mau cewa deh sampai mati. Waduh, nek mati ra gak iso nakal. Ra gak iso enjoy saja. Malah niku terus pangeran mangkal. Lah nek wong mukmin sampai mati kan seneng. Umpama nangis nangisi Gusti, kula ora wis ra iso ngamal. Mane kula iri wong mukmin sing rodok sugih terus liwuran terus. Misale di rute iku misale Jogja, Mekah, Madinah, Jogja, Singapura, Jogja mbok-mbok tukang kelayapan. Dari pangeran iku bumi sing diliwati wong mukmin iku nek umum mati ku nangis. Kok nangisi wong iku nak liwat ning iku eling pangeran. Anak bedino kelayapan dari Jogja, Jakarta, Jogja dia eling pangeran terus ayo untuk akeh ganjaran. Nanti kita ini kira-kira kelayapan terus naik eling pangeran terus. Tapi padha nak mati terus langsung nyatut ya wah. Loro lah. Jadi nak toat sing nyatut ya wah. Nak mati ada sing nyatut. Wah. Mana cerita hadis-hadis ngoten jen seru. Iso ben nak wong nakal mati bumi wis mangkel. Pirang-pirang puluh tahun gue ning gegerku ngurakani pangeran. Aku kecewa, saya just ketangkep. Sampai bumi dipereket. Sampai bumi apa? Nah, wong saleh jarene. Aku kangen kowe tapi ra kesampean, iki didekap. Cerita-cerita ngono kasih. Tapi padha kecepit. Repot. Tetap podo repot. Cek didekap, cek diketekel tetap podo apa? Repot. Ngono iku ora tambah manani tenan, wis biasa mah. Pokoke pangeran iku ora iso digates. Iki bukti nyata nggih ngoten. Manusia itu sering bodoh misalnya kita bisa kerja terus nyongkon untuk rezeki krono kerja. Kita iso mangan nyongkone punya kekuatan karena bisa makan. Mulane ketika Imam Ghazali manusia itu lupa. Kalau kamu makan supaya punya energi, lalu janin yang sudah punya ruh, kenapa punya energi? Padahal mereka tidak makan, juga ada kerja, juga ada ikhtiar. Tapi pangeran punya desain tersendiri untuk asupan energinya, nopo. Paling enggak pangeran nunjukno, aku iso ngatur energi tanpa pola-pola yang dialami manusia sekarang. Buktinya wong sing tenggene nopo? Janin. Bayi dalam kandungan tidak bisa makan, reso ngopi kayak rutin. Tapi tetap untuk asupan apa energi. Memang ada penjelasan medis unsurnya gini-gini, tapi tetap menunjukkan betapa canggihnya Tuhan. Jadi bisa saja kita setelah di bumi, itu kan sudah kejepit bumi. Tuhan tetap bisa ngatur asupan energi kita bahwa kita di alam yang lain. Buktinya semua orang sepakat orang dalam kandungan itu ya punya oksigen, ya dia punya energi, ya punya nyawa, ya baik-baik saja. Segala organ tubuhnya juga berfungsi. Mulane Quran sering dengan wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Termasuk ayatnya pangeran apa ajinnatun fi butuni napa ummahatikum. Ketika kamu masih merupa janin fi butuni napa? Karena itu ada unsur kudrahnya Tuhan yang luar biasa. Bayi itu sudah punya jantung, punya detak jantung, punya organ-organ yang lengkap. Dia sudah ada asupan papa yang secara fisik, tapi didesain demikian oleh Tuhan tetap bertahan hidup. Ya, Rukin dikemuli karung mati. Padahal janin ini ono nyawani bener berapa bulan? 4 bulan. Itu pirang bulan ini didekap. Dia udah baik. Cuma pas lahir nangis baru bapaknya Rukin kecewa. Waduh. Tirakat sakang bulan di bapaknya. Ada yang sadar kecewa. Tapi apa-apa kok diterangno meneh ya apik meneh. Mun iki badhe niki kula terangno, kula damel kenangan kula sukani jazar riwayat salat tasbih. Jadi saya nanti mungkin jenengan salat maghrib jamaah rasa wiridan. Yes. Saat salat maghrib kula mimpin kula imami salat tasbih. Salat tasbih itu riwayatnya dari Sayyid Abdul. Termasuk spesialnya. Itu salat spesial yang nanti dipandu saya, ya, tapi kalau wacana riyen sanad-sanade. Kalau milih satu kitab sing mungkin aturannya jelas, sing kalau nomor itu awarannya. Kalau waca iki mengke. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam niku.
3 baris saking kauluhu wa sholatu tasbih. Mohon kemaki. Kala dawuh sapa Nabi lil Abbas bin Abdul Muthalib. Berarti dulure Abai. Abbas bin Abdul Muthalib dulure Abai sinten Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, ala uktiyaka, ala amnahuka, ala uktika, ana ta ora paring ingsun ka ing sira. Ala amnahuka. Ana ta ora maringi nikmat ingsun ka ing sira. Ala ahbuka, ana ta ora ngubung-ubung ingsun. Maksude mensanjung-sanjung ingsun ka ing sira. Bisaen kelan perkara. Iki ben ketok nak nabi ku nabi. Jadi ngekei wiridan sholat tasbih dari Nabi, ada barang sing nyenengno, sing wis hebat tenan. Saiki kiai dilatih nyenengno wong nganggo dhuwit, ya repot. Payah. Idza anta nalikane utai sira fa alta nglakoni sira ing sek, wa para moko nyepura sapa wala kamaring sira zambaka ing bisa sira. Jadi mengke sholat tasbih muga-muga kados sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Kabeh dosa disepuro awalahu, dosa mulai awal. Kok Mustafa kusuk cilike bodhek wa akhirahu. Mujile numpak trail, saya bawa khusuk. Kalau ada curiga, orang khusuk dadaan, mau tengah anak kiai khusuknya proses, masuk tengah anak kiai kok khusuk apa? Mulai pengalaman ya, itu tidak kena ditipu. Awalahu engkawitane zambu, wa akhirahu lan akhire qadimahu, dosa sing kawak, wa hadisahu dosa sing anyar. Koto aku dosa sing ra jarak, wa amdahu dosa sing napa? Jarak. Sirrohu dosa sing ra ketok. Tawane saleh tapi wedhik. Itu jenenge napa? Sirrohu, paham ya? Walaniyatahu dosa sing ketok. Sing ketok wae akeh meneh ra ketok. Pirang-pirang malah parah. Jare Kanjeng Nabi nak gelem maca salat tasbih, iku dosane disepuro awalahu wa akhirahu qadimahu wa hadisahu qata'ahu wa alan. Lah kenapa tadi saya baca tentang tasbih? Itu ternyata nggih ngoten iki. Semua wiridan di sini itu nanti itu hampir enggak ada kata astagfirullah, tapi bentuknya baca apa? Tasbih. Kulo tuh berkali-kali ngaji bilang, kulo sebagai ulama punya astagfirullah ora tau akeh, yo pelo. Karena memang astagfirullah itu ya bagus, kita istighfar itu bagus karena merasa salah. Tapi kadang keterusan. Nah, di sepuro mlebu swarga. Misalnya kita bareng ngeloni wong rata dosa. Engko di sepuro ya kepengin mlebu swarga kok kelon meneh. Iku lho sing mari perkara nek astagfirullah. Jadi pangeran itu dijak diskusi iku maksudnya, paham ya? Ternyata di sholat tasbih yang katanya Rasulullah dan sabda Rasulullah pasti benar, sing iso nyepuro dosa. Itu bentuknya ada yang astagfirullah. Bentuknya semua nanti kalimat apa tas? Paham ya? Tapi sampean tetep muni astagfirullah. Sampean ku ora usah anut kula, tak terang nek kok. Nganut itu butuh level gitu, butuh apa? Tapi kula terang. Satu sholat sing dijamin Nabi nyepuro dosa sing kawak, sing anyar, sing dhisik, sing saiki. Tapi tadi bentuk wiridnya itu semuanya bentuknya apa? Mulane zinnun ketika salah. Gini ku dekne minggat ning segara tanpa perintah pangeran. Pertama ya, la ilaha illa anta subhanaka. Lagi muni ini kuntu minaz zalimin. Tapi pertama tetap la ilaha illa anta subhanaka. Jadi ini sirine kenapa saya ngajarkan tasbih. Mergo niki awal tahun, akhir tahun kita tetap kepengen pangeran nyepuro dosa napa awalahu wa akhirahu qadimahu wa hadisahu qata'ahu wa sirruhu wa ala. Iki ngeten. Tusolli salat sira arba rakaatin ing 4 rakaat. Nah, ini sing PR iki misban mulane kula aturi niki. 4 rakaat iki rungono mesti. Dadi perkara nak salat, Nabi tak dawuh yo nyakang. Salat 4 rakaat iki misbah, paham nggih? Terus menjadi masalah fikih, 4 rakaat itu bitaslimatin wahidah apa bitaslimatin. Nah, ulama sing kotok-kotok muni ngene. Ning dinggon jenenge salat 4 rakaat, iku ya salame loro. Dibantah. Lah salat zuhur 4 rakaat tapi salame itu. Tapi tetap dipisah beta tahun awal. Mulane terjadi masalah. Memang padanan dalam Islam salat 4 rakaat langsung tanpa salam dan tanpa tasawuf itu memang jarang terjadi. Sehingga rata-rata orang NU itu kalau ngeritik Muhammadiyah itu masalahnya itu ada 4 rakaat salam 1 dan tanpa tasawuf. Kalau dengan tasawuf kan ada padanannya salat zuhur, salat isya. Itu makanya orang-orang NU gitu. Tapi saya sebagai mulai kecil di pesantren, kemudian contoh aku orang NU, orang Muhammadiyah, orang Islam ngalim. Pokoknya aku nak, lo tiang Muhammadiyah yang Bojonegoro tinggal ngaji blog kemana? Kita kok yang kamu Muhammadiyah ngaji sama orang Islam ngalim.
Buku ada fanatik. Bahkan di Bojonegoro itu ada satu yayasan Muhammadiyah yang pakai FM saya. Begini guys, memang persis padanan gitu itu tidak ada karena Nabi sendiri dawuh sholatul laili mas-maslah. Ini yang pekehnya orang yang ini yang pekehnya. Kalau sholat itu harus dua diputus salam, dua diputus salam. Kalau langsung 4 dipisah dengan tasawuf awal kayak sholat isya, sholat zuhur, sholat asar. Tapi anehnya ulama itu menunjukkan nak ulama itu ora NU orang Muhammadiyah. Ulama itu wis Pak. Takono ki misbah, kabeh ulama dari tasawuf awal itu sunat, paham gitu. Jadi Muhammadiyah yang angin kok ulama sunillah darani tasawuf awal napa? Sunat. Artinya ra yo oleh ditinggal sunat. Lah nek ditinggal lah persis Muhammadiyah terawih. Iku padha-padha 4 rakaat tanpa napa? Iki boten kulen nih. Iya to nggih. Lho saya sing ngaji-ngaji pekeh tasawuf awal sunat apa wajib? Sunat. Kan iki fair nggih. Karena saya ulama tadi, saya itu muslim alim, saya tak terang. Wong aku ngalim ku wajib ben wong ngerti. Mergo wong alim aku bodoh ya bodoh ni dosa paham. Dari ngaku alim, wong alim ngaku alim dari sombong. Tapi ngaku bodoh ya bodoh ni. Gitu. Wong di duit ngaku di duit kadang syukur. Namun ora di duit malah bodoh ni. Lu malah bodoh ni. Di duit benar di duit bodoh ni. Bodoh ni manusia dosane sithik, bodoh ni pangeran. Tak kaya ide ngaku ora dari pangeran. Kulo tak medeni bodoh ni pangeran, lho bal tak ilmu kok ngaku bodoh ra. Paham nggih? Kulo mboten mesti bodoh ni jenengan, mesti bodoh ni pangeran, mesti ilmu yo ora ngaku, paham nggih? Kudu ngaku. Dan ini malah nih kalau ngatur gamis babi jadi diskusi. Kalau yang peke masalahnya, nah mriki takbir ngaten gamis babi ngene anak 28259. Kalau baca mawon. Kalau baca mawon. Niku mengke kalau pedet. Wa qala Nawawi fil Adkar an Ibnu Mubarak. Sing niku gamis babi. Qauluhu wa iya. Arba'a raka'atin bi taslimatin aw taslimatin. Sing pol bawah, qauluhu wa iya. Pol ngisor. Taman ngemes sing qauluhu wa iya. Wa iya salatu tasbih arba'u raka'atin bi taslimatin aw taslimatin. Ya Mas Abu ya. Qad taqaddama fi kalamil Ghazali annahu in shallaha naharan fa bi taslimatin wahidah. Nak rino pantese iku salame sitok. Mergo rino kan wae dhuwur be asar. Dadi nak rino dikebaro dhuwur utawa apa? Asar. Mulane nak rino kesunatane fa bi taslimatin wahidah. Wa in shallaha lailan fa bi taslimatin. Nak bengi kon rakaat-rakaat. Wa qala Nawawi fil Adkaran fa in shallaha lailan fa ahabbu ila ayyusallima min kulli rakaatin. Wa in shallaha naharan fa in sa'a salama wa in sa'a lam yusallim. Lah niki. Wa ala annaha bi taslimatin wahidah. Umpama salat tasbih ku mok salame sitok. Lahu ayat alaha bi tasawudin wahid wa lahu ayat alaha bi tasawudin. Ka salatis tasawudin wahid tak koyo traweh Muhammadiyah lho ngene. Dia tapi lho ben ro, nak ternyata Kefiyah Muhammadiyah sing traweh iku takbire ana ning I'anatul Thalibin sarahe muin sing diwaca wong NU. Artinya oleh ana bentuk salat 4 rakaat walahu ayyab alaha bitasahudin wahid. Lho kula boten bela Muhammadiyah mboten artine nyeten iki, artine ya biasa mawon. Artinya sampean sing memang sing afdol dalam bentuk salat memang kalau 2 1 salam 2. Mengke mawon kula nak mimpin nggih dengan bentuk 2 rakaat 1 napa? Tapi buatan krono ngalim pun memang itu pula. Karena Nabi dawuh sholatul laili masna. Memang Nabi dawuh nak sholat bengi apike dipotong 2. Lewung sing duwe Islam Kanjeng Nabi kok dalil ku atas sampean malah lucu. Malah kula ketahui ku sampean ora tau dalil itu. Lha sing duwe Islam Kanjeng Nabi mesti aku menika kala Rasulullah dul. Yo dalil karo sing duwe Islam. Organisasi nak datang kemudi. Dalil yo kala Rasulullah mantep. Menurut keputusan. Ngalim itu kan ada menurut keputusan. Paham ya? Jadi ini sebetulnya gini sebagai I'anah sendiri itu longgar. Kalau kita taslimatin wahidah, dia boleh melakukan kita tasahudin. Paling enggak gini loh. Ada suratul sholat di mana gambaran arba'a raka'atin di tasahudin wahid. Paham ya? Dan lucunya semua ulama darani tasahudi awal sholat zuhur asar pun sunnah. Jadi kan kita ini beda misalnya dengan Muhammadiyah. Tapi toh prakteknya semua ulama sunni darani tasahud awal apa?
Artinya sunat apa ciri dasar sunat? Oleh di sini. Terus cuma izin kiai ini kalau tasawuf kan resiko. Darani lali kok sujud tawi barang malah kesuwen. Lalu kula niku Muharram kode bojo kula. Dek aku kepikiran, tahun baru iki aku kepikiran kok kepen jadi imam salat kadang-kadang. Moga kula mulai mondok teng sarang, mulai darani ngalim nganti saiki urung tau imam salat. Kula iki akeh sing janggal. Mulane masjid gen kula nggih bingung ngadepi kula. Nek Gus Pak kok masjid dia mondok dhewe diterang imam iki. Aku lho wingi niku kayak kesempatan kan yo wonten kiai-kiai kumpulan kula kan mau kesempatan. Mereka ada tenan kiai ngalim tetap bagian ngandani dadi ora enak lah. Ora imam lah pokoke bagian ngandani. Ini kula omong. Kenapa saya tidak jadi imam di beberapa tempat? Kulon juara sekali. Mungkin begini ini aneh terus. Kulon kok imam terpaksa. Benar aja imam sofa ada naik kelas. Soleh anyaran Soleh anyaran langsung seru. Soleh modelnya terus seru. Wah. Jadi ngeten. Kenapa saya jarang imam? Ini ono sirine. Sirine ngeten. Ketika era fikih dulu sekitar tahun 300 Hijriah. Paham ya Pak? Itu ada keangkuhan fuqaha. Di mana kalau ada imam enggak memenuhi syarat rukun, juga belum jadi makmum. Itu menjadi firqah tersendiri. Sehingga banyak firqah-firqah yang sekarang pun masih ada mau makmum wong sing ora sejen. Sekarang juga banyak kelompok tertentu ya gitu ada kata misalnya berjamaah ning wong, beda kelompok ra gelem bahkan terang-terangan ning kono jamaah lah nggih jamaah dhewe mau dadi napa makmum mergo yakin imame gak. Lah kula nu kepengin nunjukno ning umat, kayak aku ngalim lafal Quran lah iku pokoke makmum sapa itu. Bahkan kula nate makmum wong sing macane Fatihah ya ora bener, rukuk sujude ya ora bener ta ku salate rasa ya dene rasa nak Gusti. Mosok pengiran mentol ora ngetano salate wong alim bae mending. Aku ya penak Nah, dekne mungkin rasa untuk salate salah, tapi aku tetap sah. Ya tapi jenengan makmum dekne, nah dekne rasa katut rasa. Lho kok main katut-katut. Ana hukum main katut-katutan. Nah, oleh teror hukum katut-katutan. Aku sholat mau kontraku ya pengiran dhewe. Jadi aku dihubungkan khusus mbek pengiran. Tapi jenengan makmum dene ya, makmum dene ngene lho maksudnya. Aku ngadeg anut dene ruku anut dene. Tapi masa aku takoki, nak batal ya anut dene ya. Nah itu ada di fikih-fikih yang takbir-takbir sarah. Sebetulnya setiap makmum itu dengan sendirinya mentaklekkan sah tidaknya anut itu nak pancen kono wis batal otomatis mufaraqah. Karena maksudnya anut imam kan nak imamnya bener ya anut, nak batal otomatis mufaraqah. Karena tidak mungkin batale imam dua efek ning batale makmum. Dene tak takoki, misale saiki nak kowe manjen nak imame batal, makmume batal, misale imame tengah-tengah salat ngentut. Apa otomatis makmume batal? Ya boten batal, ya mufaraqah niat salat dhewean. Ya aku mufaraqah rasa mbok warai to, suhune to. Jadi aku iso maca indikasi nak imame bener-bener ra iso dibela, bener-bener batal. Aku mufaraqah, kowe ora mufaraqah ora zaman ngaji be aku to omong. Malah utek go elengno. Tidak untuk teladan bahwa supaya ulama itu tidak harus ideal ngimami, supaya jadi teladan ulama udah tahu itu. Kalau nanti tanggleti bagian, lu gus aku wong alim kudu kok ngarep. Maksudnya kok ngarep ngene lho, nak sing dadi imam yo kok ngarep, nak ora dadi imam kok ngarep latihan ikhlas. Dadi ora kabeh wong alim ambisi kok ngarep. Kok ngarep latihan ikhlas. Di wong alim kudu kok ngarep, termasuk di awal ikhlas iku kudu kok ngarep, ora ambisi terus imam ya. Iku yo kok ngarep jenenge. Iki bener, yo iku jenenge kok ngarep. Jadi wong alim pancen kudu kok ngarep, tapi ora kudu bentuke dadi imam salat juga kok ngarep nglateke ikhlas. Masuk ikhlas dadi imam yo kena ora yo napa? Itu sirine. Dan ketika tahun 300 itu kemudian banyak ulama sekali berimam Nawawi yang paling populer di fikih. Itu beliau sekitar 667. Itu nak salat makmum. Ditanya, "Kenapa Imam Nawawi makmum?" Aku jago kestabilan. Dan wong roh kabeh. Nah, Nabi nanti dawuh sallu khalqala la ilaha illallah. Jadi Nabi piyambak zaman sugeng tarife dadi imam pokoke wong iku maca la ilaha. Ketika era fikih tarife imam wae. Kudu macane fasa ngene-ngene. Sajane wong ngono-ngono iku ora nuruti tarif. Syaratnya sing cocok. Nyatane sing netepi syarat dene ra cocok tetep grem.
Mari kalau sering maca, ana wong iktikaf ning masjid tak nangis, mesti ra pengurus takmir. Nek pengurus takmir ora iso nangis, roh dene saling curiga antar pengurus. Duwe masjid ora digunakno sesuai isu sana sih. Mana kesunatan iktikaf aja masjid ning daerah dhewe-dhewe mingkat enak iktikaf. Nah ning daerahku roh tukarane, Pak. Lan pengurus takmir sering dolan dengan kula. Gus carane nak miri masjid ya, pokoke kena iktikaf nang masjid. Yo nak mikir masjid kene. Kena itikaf ning kene kira tenang ora tukarane yo. Mulane ora ono nek seneng itikaf ning masjid, yen gedene pengurus ning kono ora tukarane. Sing itikaf wong liya jamaah tabligh ora tukarane tenang ae. Lho nek sing asli masjid kono nek ape tenang lho. Ape itikaf awal mesti dicurigai, ku nang curigai dadi imam. Misale teko awal dicurigai kepen dadi imam. Engko teko guri dari kiai kok tekane paham ya. Ingkang punya pondok kanggutan sinten? Pak Madun, Jadi itu memang masalah. Sebab itu ulama itu harus mencontohkan sallu khalfa man qala la ilaha. Orang itu harus berbesar hati gelem makmum pada siapa saja. Ya. Sallu khalfa man qala la ilaha. Sehingga jangan kayak kelompok tertentu wis teko ning masjid wis ana jamaah tetep jamaah dhewe mergo yakin imame gak sah. Itu keangkuhan. Cara kula napa? Ampun. Jadi kula niku menghimbau betul ya harus ada yang kayak saya. Kula sampai suatu saat mungkin digelem dadi imam. Tapi selama ini saya anggap ijtihad seorang ulama mau jadi imam harus jadi pelajaran. Biar tidak ada Dan sampean kan terus didadekne imam wis ra usah gelem ya wis ora dadi imam. Jadi kalau sampean nolak wis ora dadi imam. Ora ono sing nawani. Wis ora ono sing napa? Ora ono sing nawani. Nah, terus nomor kedua ngene. Kabeh ulama itu mesti duwe aneh. Termasuk kula. Nek aneh ulama ra iso diajaro masyarakat. Ibnu Abbas wali-wali sahabat sampean tadi. Nah salat itu cepet ra karuan. Jadi cara jadi imam ora karu-karuan. Ulama gede kok salate cukup ditakoki. Kenapa? Kenapa nak salat cepat? Nyelip setan. Jadi bayangannya gini loh. Ibnu Abbas ya cerdas. Setan lagi tata-tata godo. Setan lagi tata-tata godo. Jebule wong wis bar. Wah, ya repot. Ibnu Abbas dua ibu tenang, dewi bilang aku lagi masalah ibu biram. Setan kalau api godol lah kan dia persiapan. Dibule tidak godol bersama. Lapo kan kadang kita atas. Aku lagi biram terus, ya lama narana tak kena opo. Alim-alim besok aku sudah pernah sholat seperti rakaruan. Alasannya nyelip. Ya aku dari sing nyara-nyarain ke setan lagi toto-toto pe godho. Ini sama wis masih godho to. Wong apa? Lah kula termasuk ulama. Kula kuwatir khas ulama kula niku kumat. Dan itu tidak baik untuk umat, tidak baik. Saya sadar untuk umat tidak baik. Lalu kok kiai-kiai tak cerita dulu guyu ora barbar Gus. Aku nak sholat ya, gue pojok gurih sama tak cilik-cilik. Ya tapi gitu nih, tapi masyarakat tetap baik. Wong nak ngalim terjun kemana? Ya tetap nggak ada apa-apa. Artinya kita ya legowo, tidak ada apa-apa. Gue mulai rian tentang sarang lu ketua ma'arif, ketua pendidikan. Ini betul ada gimana? Sebetulnya semua ulama itu punya ciri-cirinya tadi. Cobalah jangan angkuh. Kita melatih tawadhu. Kadang ning masjid-masjid desa repot, ora waris, ora ngimami, ora macane ora bener, terutama masalah waris. Mau tok Nabi dawuh, syarat imam masjid kudu warise sing makofno ono tak syarat ngono. Ayo ora ono. Masjid desa kula nurian wae buyut kula, namine Badur Rahman, Masjid Ar-Rahman. Niku pertama anak putu boten ngimami nggih kula. Sing ora waris cerita kula. Lah kula ngimami sing waris. Ya syaratnya sesuai-sesuai. Dia hanya melatih masyarakat supaya keangkuhan itu hilang. Jangan pakem yang sah. Kecuali yo ora waris, ora layak, iku berarti tugas. Ora duwe loro-lorone. Daerah urun, putune ambisi iku sempurna salah ya, Pak. Daerah urun putune napa?
Ambisi iku dolen. Dolen dobel. Lah nak bae urun putune ambisi ana maceme lah. Eling jatane napa? Sing benerna ya bae urun putune alim gak ambisi wah sempurna. Latihan ikhlas tau. Mun kula waca kae kiai. Paham ya Mas Bayu? Terus niki sebetulnya di takbir kitab Ahli Sunnah ada suratul masalah arba rakaatin kitab 5 ini. Paham ya? Paham Mas Bu? Jadi ini kitab yang dipakai ulama Ahli Sunnah ternyata juga membolehkan bentuk arba rakaatin kitab 5. Kalau waca kiai langsung cepat Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Tusolli arba rakaatin taqra'u fi kulli rakaatin Fatihatul kitab wa suratan. Fa idza farada min al-qira'ati awal rakaatin wa anta qa'imun taqulu subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Summa tarka fataquluha wa anta qira'atan asra marat. Summa tarfa min ruku' fataquluha qa'iman asran summa tasjud. Fataquluha asran summa tarfa min sujud fataquluha jalisan asran summa tasjud fataquluha anta sajidun asran. Summa tarfa min sujud fataquluha asran padahal kafamsun wa sabun. Setiap rakaat itu padha maca tasbih pinten 75 fi kulli rakaatin taf'alu dzalika fi arba'i rakaatin. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Ini tatok ta antosol ya fi kulli yaumin maratan fa'al. Kena salat model ngono kuat bedino ya lakoni bedino. Ya api Kanjeng Nabi. Fa'ilam tasati fa fi kulli jumatin maratan ora per minggu. Fa'ilam taf'al fa fi kulli syahrin maratan ora per bulan. Fa'ilam taf'al fa fi sanati maratan. Lara kuat setahun bisa. Dan niku riwayat ini kepedot. Sadane kita pikir atau curang ya. Sadane ono keterangan nak ora kuat tak umur-umur bisa. Lah niku sing kulangku dadi. Lha tapi tenan. Iki wis bagus. Sebagai riwayat tak umur-umur bisa. Nah iki ora paling mualife ku kuwatir. Wah, wong ora bener dikek kesempatan. Tapi secara akademik tetap curang, ora disebut kabeh itu. Terus mangke kula pimpin nggih mangke kula salat piyambak yang maghrib isya karena mangke kula tak jamak takdim mangke ten mriki kersane dipati sinten nanti ndak usah wiridan langsung kula salat napa tasbih jenengan kudu yakin enul yakin sing dawuh niki Kanjeng Nabi bahwa dosa kita akan dimaafkan awalahu wa akhirahu wa antahu ojo cek ngene mbok nang tetep ra disepuro kena tundon ngono ra disepuro tenan wah ora napa. Pokoknya eling kok mau lho, sing semut bedigatan ning gedung. Tak bedigatan semut gak ape rusak. Tetep nak Allah mun menghendaki di sepuro ngene apa? Terus kita takok daripada sampean yakin di sepuro berdasar angen-angen tanpa kaifiah sing diajarkan Rasulullah atau arep-arep di sepuro dengan kaifiah sing diajarkan sinten? Mergo wong nakal-nakal lae tetep kepengin disani di sepuro. Tapi mau nuruti angen-angen mungkin di sepuro tanpa melakukan kaifiah yang diajarkan sinten. Nah, kita nanti pakai kaifiah yang diajarkan apa? Terus malam mungkin dongane bareng misan salat tasbih.